Shalom wakunze ikiganiro kanguka, izina ryanje ni Chris Ndikumana. Uno munsi turi ku munsi wa gatandatu, ndiho abaho umugisha mwese mwashoboye kuvyuka kino gitondo. Murazi ko ku munsi wa gatandatu ari umunsi twumviriza intahe, hanyuma tugaca dusenga. Rero hari abantu bama bitanga basengera kino gikorwa, nabo ndabashimira ku munsi wa gatandatu, ndababwira ko natwe tubasengera. Hari abantu vy'ukuri baterura kino gikorwa bakadusengera, bagasengera na ekipe kanguka yose. Nico gituma tugeze aho tugeze ko amasengesho yanyu. Nama ndabibutsa iminsi yose yuko igihe mudusengera mwibuke gusengera abadushigikira, abapartenere bakanguka. Namwebwe mudusengera nimwe mutuma kino gikorwa gitera imbere, kandi mumenye yuko hari ibikorwa muko muranikisha mwijuru kubera uno murimo. Biradutera integere kumva ko turi kumwe namwe, mudushigikira, mudusengera, kandi ngashimira gose abantu baduha ubuhamya, baduha intahe. Nama ndabaha nimero ya WhatsApp. Intahe ngiri itange bisaba gufata telefone ukavuga ivyo Imana yagukoreye. Warakize ubivuge, warabohotse ubivuge, warakijijwe ubivuge, ntubigumize muri wewe, kuko ikintu cyose ndiho agukoreye yiteze ko hagira uwundi muntu abironka kumugisha, nawe nyine akagira ukwizera. Ukwizera kurahanahana, nimba warizeye bigaragaze mu ntahe, uwundi nawe nyene azoca yizera abonye ivyo Imana yagukoreye. Rero WhatsApp ni ya indi nyene ni 71111132. Uri hanze ukoresha kode mu Burundi agasara $257 71111132 plus 257 71 11 11 32. Nizere ko abariko barangukira mwese mufise application, abatashoboye kwironka ni byiza ko muyitereshaja. Hari abatubwira yuko kuva tugize mise à jour ya application bitagikora neza, ni byiza kugenda kugira mise à jour canke update muri Google Play canke App Store. Vyanse gose uyi desinstaller hamusure yinstaller bushasha, abo twabwiye babikore bose vyagenze neza. Ariko bidakunze kuri application no kuri YouTube hariko ibiganiro vyose byakanguka uciye kuri chaîne yitwa Kanguka Kirundi. Hariko intahe akaba n'ibiganiro, hakaba n'izindi nyigisho ndende. Iyo chaîne yitwa inyigisho za Chris Ndikumana, niyo duca mu nyigisho ndende. Uno munsi mwijoro saa moya y'i Burundi hariho inyigisho shasha. Abakunda gukurikira mu Gifaransa kuri application hano handitse FR, canke mukaja kuri YouTube mukandika Kanguka Français, mu Congereza ni Kanguka English. Reka rero ndabareke mwumvize intahe nkuko nawe ndabibabwira. Intahe birasaba ko uzumviriza imbere yo gusenga, ntusimbire ku masengesho. Umviriza ivy'Imana akoreye abandi, mu kumviriza hari ikintu kizoba kiriko kirakoreka muri wewe. Inyuma y'izo ntahe rero tuca dusenga. Shalom muryango wa Kanguka. Jewe umuntu Imana yagiriye neza, inkiza kanseri. Je naragwaye ndatibiru sinamenye ico ngwaye, mugabo bandavye bakabona ko ngwe mugabo je simenye ko ngwaye. Hanyuma bibonekana ko indiguma ivyimba mugabo ngo ntibiro ahandi. Niho vyagaragara ko kwa muganga bambwira ngo ngwaye kanseri. Sinavyumva ngene je kanseri yuntumbereye. Ariko mu nyuma nateba ndiyakira, ndumva neza ko atakundi. Abaganga bambuye ko nje kwivuza mu Bubiligi, ko ntarishoboye kuvurirwa ngaha. Bantira ibihumbi 44 vy'amayero, nta nari nshoboye kuronka. Nca ndatekana ngaha. Mugabo madame rasanzwe we yumviriza Kanguka cane, hama care nkundisha nari ndateba ndayikunda ndayegera. Hari intahe rero y'umuntu kanseri y'amaraso canke ya prostate, aho habonetse igitangaza gakira, muganga yamwihebuje ko adashobora gukira. Hari nini ntahe yamfashije cane y'umuntu wo muri Amerika, yoba yaragwaye gushika abaganga bamushira ahantu arindirira gupfa. Hanyuma hoba haraje umuntu kumugwaza atatangwa kumwumvisha Kanguka, ahava akira ivyo abaganga batari biteze. Hanini ntahe y'umuntu yarafise kanseri yo mu mutwe, nyambari mu bwonko, yazungurutse ibihugu byose, mugabo Imana iramwiyereka arayikira bidaciye aho abaganga bo bari bace bagombye ko bica. Ni ntahe nyinshi rero mu ijambo rimwe zandugirije ukwizera n'ituma nizera. Hama rero izi ntahe nkuko umukozi w'Imana ariko arabishikiriza, Satani arazigwanya cane kuko
maze ubu n'umwaka ugira kabiri mfise amagara narakize, mugabo vyari vyarananiye gushinga intahe, kandi ntagihe na kimwe ntumva mfise umutwe wo gushinga intahe, ariko satani vyagaragaye neza ko azi akamaro kazo agaca aburizamwo abantu bozishinze. Ico gituma notera akama abantu babonye Imana bafise ico boshingira intahe ko abandi ingene Imana igira neza. Umukozi bari garuka kati abagiriwe ubuntu n'Imana niba bitumenyeshe tubishikiriza abandi. Numva umengo ntibitahuritse, nkumva umuntu wese avuga ngo Imana nimbabarire, nkumva sintahuye, kuko igihe umuntu aba agifise umutwaro agira ati hamwe Mana wo ntabara nuca nshinga intahe, ariko umaze gutabarwa satani aca gushirako isashe ku maso, akwiyereka ibintu usigaje utararonka, akakwibagiza ivy'ibikomeye bihambaye cane Imana yagukoreye. Hanyuma rero ikindi nize nuko tworeka gucira inzira Imana, tworeka bari ducira inzira. Ariko ndibuka turi mu gikorane cabereye kuri ETS, nagiye mfise umutwaro ukomeye, Imana yo mw'ijuru ndakwinginze ibintu binkuremwo. Ndibuka neza ko nshitseyo barasenga, igihe nasengera muri Kanguka haraba manifestation nyinshi, gusa kubera ari umurengera umuntu ntabiha agaciro ntavyiyumvirako, ariko burya Imana ibiri ku kazi kweri. Ahubwo ndibaza ntumuntu adasenga abayeho gute. Naradahwa nkagira diare, kandi kweri ndibuka ndiko ndumviriza Kanguka ariko barasenga, munda numva ibintu bikikina ndavyumva munda bikikina. Ndibuka na madame nayumubwiye nti umviriza, ntigumba, kuko madame yakunda kuyumviriza cane, agaca asenga amfise ku kuboko kunda, kuko naremerewe nabi cane, bikirukanga munda vyumva, nkumva urwamo rwavyo. Bigaragara neza ko Imana ibiri ku kazi niyo umengo sihiri. Rero Imana irangirira neza, barampimye ndafise impapuro zerekana ko ndafise kansere ya vesicule biliaire, ubu ndafise impapuro zerekana ko nkomeye. Kabisa uwozikenera nozimuha, ivyo si bihimbano n'umuntu w'umugabo kuvyemeza. Je narakize kanseri, ko naragira ubuntu ndamenya Imana, kuko ntabeshe Kanguka yarandugirije ukwizera kabisa, sinobesha aho hantu, yandugirije ukwizera cane. Ndashima Imana yangiriye neza, ndashima Imana. Kanguka n'ivyo bintu twama twifungurira mu nzu, nukuri umwana agwaye dufata Kanguka, ugize umenetse umutwe ufata Kanguka, kuko twamenye neza ko Imana atana kimwe idashoboye. Ego, hanyuma ndashimiye Kanguka, ndashimiye Chris, ndashimiye abantu bashinga intahe cane gose, abantu bayitera intunga ngo ibandanye ku murimo. Ego, ndashimye nabumvise intahe yanje igafasha. Imana iduhane umugisha. Shalom abakunzi ba Kanguka, nimunyemere muri iki gitondo mumfashe gushima Imana. Imana ni nyabubasha, Imana indiho. Kakanya ndabyutse nje guha Imana icyubahiro. Imana inkora ibitangaza muri iki gitondo, Imana irongeye ingize mushya. Munyemere nshime kubwo Kanguka. Kanguka yanyigishije byinshi, kumenya gusenga. Ubwo nari ndi gusenga, ndi gutegura umunsi, mbonye ukuboko kw'Imana, umva ntabwo nabyihererana. Bakunzi bene data, bakunzi bo muri Kanguka, mumfashe nshima Imana mbikuye ku mutima. Imana irongeye irambohoye, Imana irongeye inkirije byinshi, inyeretse ukuboko kwayo. Nari maze iminsi ndi gusenga nk'uko umukozi w'Imana twigishe gutegura umunsi. Ndabyutse muri aya masaha, mu masaha ya saa 10 ndi gusenga. Bene data, igihe narengeye gusoza amasengesho mbona nta kibazo, numva nta kibazo, mpamagara Mwuka Wera ngo azanyiyereke. Mfupkamye ku gitanda ndi gusenga, nashidutse naguye hasi, ndazungurirwa, umutwe uridumbaguza, umutwe wihondagura hasi, umutwe wihondagura, umutwe wisekagura hasi. Ntongera ndajugumira, numva ndajugumiye igice cyo hasi, numva mu mpyiko harandiye.
ariko bene data nimaze iminsi ndi gusengera umutwe kubera nimaze iminsi mfite ikibazo cyo kwibagirwa, ubwo numva umutwe harisekakuye harandiye, mu mpyiko harandya. Bene data Imana ndayibonye ukuboko kwayo muri aka kanya, Imana ihabwa icyubahiro. Ndashima Imana no kubwa gurupe Kanguka rwose ikomeza kutwigisha gusenga, abavandimwe bose abafatanyabikorwa abanywanyi bakanguka, tugume dushima Imana, dutera inkunga Kanguka mu masengesho, kuko ijambo ryose urivuganye ukwizera, ijambo ry'Imana usenze ubikuye ku mutima, Imana iragushyigikira kandi ikagufasha. Bene data duha Imana icyubahiro rwose, mbonye ukuboko kw'Imana. Ahubwo icyambere ndashima Kanguka, mwangishije gusenga, sinajyaga mbyuka ngo senge, nakangukaga saa 9 z'ijoro, sinibaza impamvu nkangutse. Nakanguka mu masaa 5 mu masaa 9, sinibaza impamvu nkangutse, wese kuki nkanguka saa 9, najyaga nkanguka sinibaza impamvu, nkanguka saa 10 sinibaza impamvu, ariko narabimenye ko mba ndi kumwe na Mwuka Wera, Mwuka Wera arankomeza, namutabaje, nabonye ukuboko kwiwe. Imana ihabwa icyubahiro. Barakoze Kristo n'abaparteneri mukomeza kudufasha, Imana ihabwa icyubahiro. Imana itabara kandi Imana ikiza, Imana ikomeye. Shalom. Shalom. Nanjye nje gushima Imana ku byiza n'ibitangaza Imana yankoreye. Yarampaye guhinduka, impa guhinduka mu buryo bwo gusenga. Jewe mu gitondo sinarinze gutegura umunsi, mu ijoro ndyamye sinarinze gusenga, ariko kuva aho ntanguye kumviririza Kanguka, ubu mbyutse ndasenga, ndyamye nkasenga. Imana ibihererwe icyubahiro. Yarakoze umukozi w'Imana Kristo kutwigisha gusenga, bituma mu mitima yacu duhinduka. Hama inyuma y'ibyo narabayeho ntagira akazi, nari nshomeye nk'imyaka ishika 5, ariko Imana yarangendereye cyane, sinarinzi yuko nzoronka akazi. Ndashima Imana cyane ku byiza yankoreye, ikampa akazi. Nari narihebuye. Inyuma y'ibyo maze kuronka akazi, Satani ntiyanezerewe. Inyuma y'ibyo Satani ntiyanezerewe, acantera icyago cy'indwara. Icyo cyago cy'indwara antera diyabeti. Ndagwara diyabeti, ndagira ukwihebura. Iyo diyabeti nayigwaye mu miryango ata muntu n'umwe agwaye diyabeti, muhira ata muntu n'umwe agwaye diyabeti. Aho hose nafashwe ntarinze ikintu na kimwe ngwaye, maze kujya kwa muganga gupima ibipimo, basanga diyabeti iri hejuru cyane. Ubwo nyine baca banyinjiza ibitaro. Ndajaho ndihebura, ndi mu bitaro, ariko ndavuga ati ya Mana yampa bya bindi, n'ubu niyo nizeye igiye kunkiza iyi ndwara. Ninjiye ibitaro ku munsi wa gatandatu, ninjiye ibitaro ku munsi wa gatandatu nsengera muri Kanguka. Numva umukozi w'Imana Kristo avuga ati hariho umudame ari mu bitaro, yinjiye ibitaro, batoye diyabeti, ntiyakire gukira. Yo bantu b'Imana, numva ndanezewe cyane. Ndavuga ati Mana, we wankoreye bya bindi byose, nina diyabeti ndizeye yuko ugiye kuyinkiza. Ndabaho hari mu kwezi kwa 2 k'umwaka uheze. Ndabaho iyo diyabeti ndayigendana, banshira ku nshinge, banshira ku binini, mbyuka nitera inshinge, ku mugoroba nitera inshinge, nkagira agahinda kenshi. Mu gako gahinda nkagaruka gusengera muri Kanguka, nkaguma numva intahe z'abandi bantu bakize, numvira intahe. Bantu b'Imana, Imana yangiriye neza, kubwo kwizera nagize. Ino saha n'uyu munota ndi muzima, narakize diyabeti, nagirishije ibipimo byinshi. Haheze nk'amezi 4-5 narahagaritse umuti, nagumye ngirisha ibipimo gushika ino zuba, barampagaritse ku miti. Ubu ndi muzima, ndashima Imana,
ndashima Imana yankijije diyabete kuko byari birebire. Diyabete iduze umutima waraduga bikadugira rimwe vyose, ariko Imana yarahagaritse ico gitero. Umukozi w'Imana Kristo, Imana iguhezagire, umuryango wawe Imana iwuhezagire kuko mwarahezagiwe. Shalom. Shalom, bene data wo muri Kanguka, nanje ndanezerewe cyane kuba ndose kano kanya ko gushingira intahe Imana. Imana nihabwa icubahiro, Imana nihabwa amashimwe, kandi kirenge yaho ndasavye imbabazi. Imana imbabarire aho natetse gushinga intahe ngo mvuge ivyiza Imana yadukoreye umuryango. Yo Mana yanje, umunsi rero niho numvise kuva nabimaranye iminsi 3. Mana nukuri Imana imbabarire, numvise nezerewe cyane kuba uyu munsi ishoboye gusura kuvuga ngo shinga intahe, kandi nukuri Imana nibishimirwe bihererwe icubahiro. Rero Imana yaradukoreye iciza, yaradukoreye ibitangaza mu rugo. Twari dufise umwana, uwo mwana avuka ameze neza, tubona ko menga arameze neza. Niho hahera iminsi umwana birahinduka gose. Umwana turavuza biranka, umwana turagira nte byose turabona ko atakigenda, ariko turavuza mu bitaro bikomakomeye, barahava baramuvura, aja muri operation y'umwana w'amezi 2, hama baramwopera. Umwana turabona ko menga imitende, ariko nubwo wamenga arakize, abaganga nyene abadokiteri baratubwira ati umwana wanyu rero ntibimeze neza, ari mu mugwi w'abana twita abatrizomike, ati afite trizomi 21. Turabitahana uko turavuga ati nta kundi, nego umwana ntameze neza tubifata uko. Mwico gihe sinaye bwamenye Kanguka, twari bwaronke Kanguka, twarigeze kwironka ariko ntitwayikwirikirana, ntitwamenya n'ibivugwamo, ntitwanayumviriza. Niho mu nyuma rero hasura haraza ubundi muravuga ati none urafise Kanguka. Niko ndamubwira ingene umwana wacu ameze. Hama rero nambwira ati je Kanguka narigeze kuba ndayifise, ariko ntitwayumvirire, ntituzi ibivugwamo. None ivuga ibiki? Yimhimpe numviriza ati ngenda ikorungikire uzoza urumviriza, hama umwana umushire mu masengesho bizohinduka. Arayimpa, niho naheraho ndayumviriza, cansanga kumbi igihe nayifise sindayumvirize, nari narahombye ibintu vyinshi bene data, nari narahombye ibintu vyinshi. Nukuri Imana yarakoze, ndashimiye n'uwo mugenzi yayimpaye. Ewe Imana yarakoze nukuri. N'abadashobora kuronka amatelefone ngo bumvirize mu Kanguka canke badafise amaradiyo, nukuri bene data ubu bishoboye azoza arabafasha, ubishoboye azoza arabashira bumvirisha, birafasha navyo biratabara, narabibonye. Niho rero uwo mwana twamushira mu masengesho ya Kanguka. Nukuri haragera igihe Mana umukozi w'Imana ariko arasenga, aravuga ati hari umuntu ariko arasengera umwana afise, bamubwiye ko afise ikibazo ca trizomi 21. Ati nashima Imana uwo mwana arakize. Mana ndavuga ati ni jewe Mana, ni jewe. Uwo munsi nariko ndamusengera ndamuryamise turi kumwe, ndavuga ati Mana ni jewe, urakoze Mana, urakoze, uramukijije. Biragumiriraho, ariko naho nyene sinaretse. Buri wa gatandatu nama ndamushira mu masengesho, indi misi nkuma numviriza Kanguka, nsanga nari narahombye. Mana yanje nari narahombye ibintu vyinshi. Nukuri Imana Kanguka novuga nti Imana yarakoze. Niho hagera igihe mbona umwana, bari bambwiye ko azoteba kugumba izosi, barambwira ko azoteba kwicara, barambwira ko azoteba guhaguruka. None nta kintu na kimwe yatevyemwo kuva ico gihe. Umwana yateye ahinduka n'isura, za sura z'abana batameze neza iramuvako. Umwana aramera neza, aragira isura nk'iz'abandi bana. Umwana arakomera, umwana igodose riraguma mu gihe nk'ic'abandi. Umwana aricara arapfa. Nukuri ntaco numva novuga imbere y'Imana, nta nico numva noyihereza. Niho vyagera uko biragenda neza. Mu nyuma rero umwana amaze gukwiza umwaka n'amezi 8 hafi 9, asuragira ikibazo, aragwara, aramara indwi yose atakintu na kimwe ashira ku munwa. Indwi yose irahera ataca ajya kandi akavoma. Umwana acitangura kuzurinda, tubona indi guma yuzura ivyimba nawe agatera yonda.
niho rero navuga ati yo noneho ndahumiwe hageze ko nsubiraga mana kuja kumubagisha ati ngaha abasekuru bayinakuru abase wabo bakaza bakambwira ati subiza mu bitaro bikomakomeye barabe ko araho bamwopeye bitagenze neza kuko umwana yaciye ahagarika kugira umwanda muto arahagarika kugira umwanda mukuru byose biba nabi haragera igihe naje ndabona ko umwana umenga agira apfe ariko umutima wo kuja kubaganga ntawe nigeze ngira abantu b'Imana ndababwiye ko atawe nigeze ngira umutima wari ku Mana yanje yari muri kanguka nama mvuga ati Mana jewe sinsubiza kumuoperesha kandi ushoboye urashoboye ndabizi jewe ntawe subiza kubaganga kuko ikikuru baca bopera kuba rindize yavyimvye umwana atakintu na kimwe gishoboye iyi ni inde operation Mana ni wewe ushoboye ikiganza cyawe kiropera tanundi muntu numwe akozeko nta mutima bantu b'Imana nta mutima gutwara kubaganga nigeze ngira ariko abi wabo nase bambwira twara kwa muganga nabwo ndiko ndabitegura nzogenda niho rero mu nyuma rero munsi wa gatandatu umukozi w'Imana ariko arasenga Imana imuhezagire numva aravuze ngo hari umumama ngo ariko arasengera umwana ngo afite infection intestinale ngo nashima Imana iramukijije abantu b'Imana uwo munsi numva sinzi ingene bibaye numva sinzi ingene bihindutse ndabura ingene nifata ndabura amahoro urumva iyo misi yose iyo ndwi yose yari heze ntitwavuga ngo agwaye iki nta numwe yarazi n'ingwara agwaye uwo munsi nyene uwo munsi nzambona aragize umwanda muto tugejeje amasengesho ubwo nyene nzabona umwana ariko arandondera kopo kubera ko ntabigira nkamara ko ashaka po nataramenya kuvuga nkaja ndamushira muri po iyo po aricara arayuzuza ndavuga ati yo Mana urakoze arakize niwe warumukijije uramukijije niwe yo Mana ndavuga ati Mana bore muri kino gitondo kugira mbone ko umukijije vy'ukuri ngira nteke nkabona arariye n'ukuri nzoca ndagushingira intahe ariko n'ukuri ndasavye imbabazi Mana imbabarire iyo ntahe ntaho nashinze yo ariko uyu munsi ndanezerewe cane candateka izo ngiye kuba munsi wa gatandatu mu gitondo arandira ingi aramaze indwi yose n'umuntu wadafundurura Mana yo mwijuru umwana barakize ndabwira se ariko kazi ko umwana yakize yari yaranka kuvyemera ndabwira basekuru ndabwira biwabo ko umwana yakize atamutinda muhaye baranka kuvyemera umwana acahera hakira baraza kuraba bose bugorovye basanga yakize ndababwira kandi n'abakozi b'Imana bo ku rwego mbere rwo hejuru ndababwira ati nukuri umwana yakiriye muri kanguka sinatinye kubabwira ko umwana yakiriye muri kanguka Mana iyo ntahe ndayibashingira baraneza bavuga ati ego Imana niyikora ati imashimwe yose n'ay'Imana nabo ndabona ko banezerewe baryohewe nukuri umwana acahera hakira nta muti tumuhaye nta kintu na kimwe tumuhaye cyo kwa muganga arakomera gushika n'iyi saha akwije umwaka n'amezi 10 Mana arakomeye ndameze neza nta nuwo bakimenya ko ari wawo ni bahora badutwenga bahora bavuga ibina biriya Imana ihabwa icubahiro Imana ihabwa amashimwe Imana irahamba Imana irakomeye n'ukuri kandi Imana irumva Imana iratabarira agahezagirwa Imana ihezagire abakozi bayo bose bo muri kanguka yaba abapartenere bakanguka yaba Kristo n'imiryango yabo yose Mana imigisha yawe bashikeko imihezagiro yawe bashikeko Shalom yari ntahe yanje. Shalom, peuple de Dieu. J'ai entendu parler de l'émission Kanguka pour la première fois par le bien de ma sœur. J'ai commencé par écouter. Shalom bwoko bw'Imana. Namenye ikiganiro Kanguka ubwa mbere biciye kuri mushikanje. Rero naciye ntangura kuzandumviriza. Hanyuma imbere yaho nari mu vyaha vyinshi, ubusambanyi, ukwisambanya. Nuko rero natanguye kumviriza ikiganiro Kanguka. Ndiko ndumviriza ariko wa gatandatu narumvirije intahe mu nyuma narafukamye kugira nsengane n'umukozi w'Imana. Rero umunsi umwe nari njyanye mu cumba canje nca ndavuga nti uno munsi ndaraba mu biganiro vyarenganye ama archive ndaza kumviriza intahe hanyuma nsenge. Nuko rero narumvirije intahe hanyuma hageze umwanya wo gusenga narapfukamye ntangura gusengana n'umukozi w'Imana. Frères et sœurs,
Je vous assure, en priant, j'ai vu une forte lumière. Quand j'ai fini la prière, je me suis endormi. Mais je me suis réveillé vers 3 heures du matin. J'ai pris mon téléphone, j'ai mis Kanguka, j'ai commencé à écouter. Bene data, ndababwije ukuri, mu gusenga naramurikiwe n'umuco mwinshi. Rero igihe naheza gusenga naciye nsinzira, ariko naravyutse isaha 9 yo mwijoro, naratoye telefone yanje nshiramo Kanguka ntangura kumviriza, kuko hari hageze hafi isaha 11 yo mu gatondo. Navuze nti ntegerezwa gufukama kugira nsenge, hanyuma ca nitegura kugira ngende ku kazi. Nuko rero igihe napfukama naciye ntangura gusenga, kandi naragendewe n'Imana bene data. Icumba canje caramurikiwe n'umuco, hariho ijwi ryariko riranganiriza. Navuze nti mwami wanje ndakubona. Nabona uwo muco mwinshi mu cumba canje. Hanyuma natanguye kugira manifestation. J'ai senti quelque chose sortir en moi. Et j'ai manifesté. Et après, je suis tombé par terre dans ma chambre. Et le démon est parti. Le démon a dit, il s'en va. Il est parti loin. Il a dit, je quitte. J'entendais des voix qui disaient, c'est fini, on ne peut plus entrer en lui. Que son Dieu est fort, son Dieu est vivant, on ne peut plus. Numvise ikintu gisohoka kimvamo, hanyuma naguma ngira manifestation, nongera ngira manifestation. Rero nacengwa hasi mu cumba canje. Hanyuma iyo daimoni yaciye igenda. Iyo daimoni yavuze iti iragiye. Yaciye ija kure, yavuze iti ndomotse. Numva amajwi yavuga ati birarangiye, ntitugishobora kumwinjiramo. Imana yiwe irakomeye, Imana yiwe ni muzima, ntavyo tugishobora. Mu nyuma naciye ndyama, icumba canje caciye gitangura kumurikirwa n'umuco impande zose. Nta majambo ufise. Bene data, umwami wacu ni muzima, yarangendeye. Jewe naramwiboneye, yarangendeye. Hanyuma bene data, ndabasaba mwumvirize Kanguka, kuko umukozi w'Imana Chris ni umukozi w'Imana w'ukuri. Duha ubuzima bwacu Yesu. Ndashimira umukozi w'Imana, ndashimira umufasha wiwe. Imana ihabwe icubahiro. Umwami Imana yacu ahezagire ekipe Kanguka. Shalom. Je remercie l'homme de Dieu. Je remercie sa femme. Je rends gloire à Dieu. Que le Seigneur notre Dieu bénisse toute l'équipe Kanguka. Shalom. Ubu tugeze mu mwanya w'amasengesho. Nizera ko wumvirije izi ntahe zose. Nuvuga yuko abo bose wumvise bakize, babohotse, ni kubera kwizera. Nta numwe nzi, nta numwe nabonye, ariko barafashe barizera. Cyo tubona wewe rero, nimba witeze kugenderwa, uragenderwa. Bamwe baragira manifestation, namara bivuga yuko atari bose bagira manifestation. Mwumva ikintu kibaye kuri wewe, ariko gisabwa nuko wizera yuko ubushobozi bwakijije abo bantu nawe ushobora kugendera. Namara bivuze ko ari Yesu akiza. Jewe ndasenga, ariko ni Yesu akiza. Rero nimba wizera ko ushobora kugenderwa nawe, bitaravye ubabare ufise, indwara ufise, ikibazo ufise, ugenda ahantu hatari ugwamo, ushika iganza aho ubabara, utaza ushira ushire ku mutima. Hari abadamu benshi bifuza uruvyaro, ushika iganza kunda. Ijambo duhagarara ko ni muri Zaburi 33 murongo w'icenda, Psalm 33 verset 9. Naho avuga ngo aravuga bikaba. Nuvuga yuko ibintu bitariho ndiho avuze biraba, kandi ngo arategeka bikabaho bitabaho imbere. Nuvuga yuko rero ikintu cyose wagerageje chance niyavuga biraba, kandi kugira avuge bisaba ko dusenga. Cyo tunabwira nti witege kugenderwa, nubwo ntovuga ingwara yawe. Namara bisubiramo, nubwo ntovuga ingwara yawe, nubwo atakintu uva muri wewe, ariko witege yuko avuga ijambo rimwe gusa. Bamwe baragira manifestation, bamwe barakira ubwo nyene, abandi bizogaragara mu nyuma. Ariko nitwahize amasengesho, wizere ko wagendewe. Mwanya muto mwitegure, tuge dusenga.
nongeye kuza imbere yawe data uri mu ijuru, ndagushima ku rukundo rwawe, ndagushima ku mbabazi zawe. Urakoze ku bantu bose bari imbere yawe mu kano kanya, abafasha bababara, abafukamye imbere yawe. Turagushima ku ntahe zose zigaragaza ubushobozi bwawe, zigaragaza urukundo rwawe, zigaragaza imbabazi zawe. Ndagushima ku bana bavutse biciye muri amasengesho, mu izina rya Yesu. Ndatuye ubushobozi, ndatuye ubugome bwawe mu buzima bwabo. Ndasengeye abadamu bafite abana mu nda, urakoze Mana kuko urabagendera. Abana bari mu nda bose ndabasengeye, ndasambuye impwemu ya fausse couche mu izina rya Yesu. Ikintu cyose gishaka gutwara ubuzima bw'abajya abana ndakirukanye mu izina rya Yesu. Urakoze ku bushobozi, urakoze kuko uragendera, urakoze ku bitangaza biko birakoreka. Ndagushima kuri uriya mudamu ariko arasha, wumva uko urasha ikintu kiduga mu kuguru kiduga. Mana ndagushima kuko uramubohora, ndagushima kuko urabohora iyi migozi cike, imigozi ya karandi cike. Urakoze kuri umuntu akora korora acira. Mana urakoze kuri deliverance, hari ama deliverance akora aba, hari abantu bakora genderwa mu buryo budasanzwe, hari imigozi ko iracika, hari impwemu mbi ziko zirahunga. Data urakoze ku mpwemu z'ubusambanyi ziko zirahunga, impwemu zo kwisambanya. Mana ndagushima kuri deliverance, urakoze ku bushobozi bwawe, urakoze ku ijambo ryawe ridahinduka. Niwe uvuga rimwe bikaba, niwe utegeka bikaba. Uriya muntu agwaye ama intestine, urakoze kumukijije. Mana ndagushima ku ngwara ziko zirahunga. Mana urakoze kuri ya couple umugabo n'umugore uri kurasubiza hamwe. Impwemu yo gusambuza urugo, impwemu ya divorce ihunge iriya nzu. Ndasengera umugabo n'umugore Mana ubasubize hamwe. Ndashima ibikora kora, urakoze kubibambaza ibihome biko birasambuka. Mana ndagushima kuri ya munasikio cha allergie, ndamusengeye. Mana urakoze ku bushobozi wo kusikio cha allergie akwizosi hose huzi ibintu bimeze nk'ibihere. Urakoze Mana kumukijije. Ndagushima Mana kuri kuramugendera. Umuntu akwaye amaso izere, watura izina rya Yesu. Urakoze Mana kuri kurayakiza. Ndagushima kwa nubozi kuragendera. Hari ama manifestation, hari n'abatuva manifestation, ariko ibitangaze kubera koreka. Ndagushima kuri estoma, umuntu agwaye estoma kize. Shikiganza kunda wizere, hari ubushobozi bukora kugendera kano kanya. Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, mu izina rya Yesu. Turagushima kwa nukuragendera, turagushima ko kumusaraba wavuze ngo birarangiye. Ukwizera ntazomaramara. Turagushima Mana ko ari wewe ugendera uya mwana. Umwana byanse ko atambuka, shira kiganza kuri umwana wizere atambuke. Ndavuze niyo mwana atambuke mu izina rya Yesu. Umuntu ari muri chaise roulante byaranse ko ushobora gutambuka, ni wizere uhaguruke mu izina rya Yesu. Mana ndagushima kuri umuntu agwaye gutwi ugendeye, hari umuntu agwaye gutwi gumize ikiganza kuri uko gutwi wizere, hari ubushobozi ko uragenda mu kano kanya. Nagenda babwire yuko ingwara nyinshi ziko zirakira nubwo ntakuvuga. Yesu ari hano, Yesu arakiza, ni benshi amaze gukiza muri kano kanya. Kenda ukwizera kwawe. Wowe urwaye kanseri izere, Mana urakoze. Hari umudamu ufite kanseri ye mu gitereko izere, aya maraso ahagarare, akiri gukira, akiri ubushobozi. Diabete, abantu bashaka kuri 3 bagwaye diabete izere, kukize, akiri gukira, akiri ubushobozi. Nta kintu na kimwe kidashoboka imbere y'Imana. Wewe urwaye diabete imyaka myinshi, witera inshinge izere kukize. Urakoze Mana ko mugeneye uriya mwana agwaye ibihara, akiri gukira. Mama wawe umushire ku ikiganza, urwaye iryinyo, urakoze Mana kumukirije uriya mwana agwaye iryinyo. Ni ingwara nyinshi ziko zirakira. Wowe bara mu kirenge ifatire aho nyene kurabara wizere, ni ingwara nyinshi. Mana ndagushima ku badamu bose, abadamu bose afashe kunda. Urakoze kuri ya mugora myaka 10, urakoze Mana kumugendeye. Ndagushima kuri ya mudamu afise ikibazo c'inda ziguma zivamo kenshi, urasama ariko inda zikavamo. Urakoze Mana kumugendeye. Rungika ubushobozi bwawe, rungika maraka wawe arinde uriya mama mu izina rya Yesu. Umugabo afise ikibazo c'imbuto, urakoze Mana kumugendeye. Umugabo atagishaka kuramura amabanga y'ububatse. Mana ndagushima ubushobozi bwawe, niweje ko aragenderwa. Umuntu agwaye mugongo, shikiganza nyene ubabara, hari abantu baragenderwa imigongo. Mana urakoze ku bushobozi. Wewe urwaye izosi, Mana ndagushima. Haleluya. Wewe wama wibagira ibintu byose, hari ubushobozi kubera kugendera. Mana ndagushima kwa no kurabohora. Hari abantu bashaka kuri 3
bakora bohoka ibintu byose ukoze ko ikintu cyose ugerageje byose biranka hari ikintu gisa n'umuvumo kandi maze imyaka myinshi nagusabe ushime Imana ku bushobozi watura izina rya Yesu hariho deliverance kwiraba abashika kuri batatu nimbura umudandaza izere ko Yesu akubohoye Mana urakoze ku bantu kurabohora uriya muntu afite ikibazo cyo guhumeka Mana umugendere mu izina rya Yesu uriya muntu afite ikibazo cya hepatite kuva mu kano kanya atura intsinzi atura gukira hari undi muntu agendeye umugongo wewe ufashe ku mugongo izere hari umuntu afite ikintu kivyimbye ikivyimba kinini haleluya amunda iburyo fata nyene ufashe kandi uracumva n'uwundi afise ikivyimba mwibere izere turatuye ubushobozi ibyo bivyimba biyonge mu kano kanya bagendere mu buryo budasanzwe namvura ikiganza cawe ubushobozi bwawe Mana urakoze ku bantu ugendeye urakoze kubitangaza urakoze ku bantu bohoye urakoze ku bantu ukirije amuna gwaye mu mutwe haleluya urakoze Mana kumugendeye fata ku mutwe wizere Mana urakoze amajambo mvuga ataruranye muhe gusubiza amajambo ku murongo igihe wamusanga kuravuga ibintu bitumvikana wamusanga ukuribagira wamusanga ukomye induru mw'ijoro kuva mu kano kanya hari ubushobozi kugendeye Mana urakoze kumugendeye Mana urakoze kumushoboje uriya muntu adakishobora kuvuga ijwi ryawe risohoka ugura akanwa uvuge ubushobozi uvuge Yesu data uri mw'ijoro ndagushima ku bantu ugendeye ndagushima ku bantu bohoye ingwara ntavuze nizo nyinshi nubwo ntavuze ingwara yawe ariko wizere ko wakize wizere ko wagendewe wizere ko Yesu yagukoze ko ndashima Mana ku bantu bose ndashima ku ntaye tugiye kumva ndashima ku bitangaza bizobigaragaza urukundo rwawe ukugaza n'ukwawe icubahiro cyose ni cyawe turabisenze twizera mu izina rihambaye rya Yesu amen. Umuntu azobona ibimenyetso bigaragaza ko yakize canke akaba ashaka kwakira umwami Yesu kugira aronke ubugingo budashira ushobora guhamagara ku gasaraba 256 781 377 337 plus 256 781 377 337. Kuba muri Canada canke muri Amerika mushobora guhamagara ku 613 462 93 613 462 93 52